Haya, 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 haya. We, Mũndani Vision. Thank you. Ngethi syĩnũ ya kwĩ mbua. Asante, asante. Kwoou wĩwa? Kwĩ mbua, na ĩndĩ nũmwe masaa ma kwakya. Uma Ũkamba? Uma kwakya. Ũkamba ũyo Makueni. Na ĩndĩ twĩ ĩvinda ya mbua nĩngĩ. We, we. Yes. Wethĩa ĩndĩ Ilovi vaa ĩtotetye ata? Nethĩa ĩtotetye kĩndũ kĩima, kĩndũ kĩseo. Waisye kũla wauma na kũũkĩa, na waisye vaa Ilovi, vala ũkwona ve mbua mbingĩ nĩ va? Naisya, na kwitinanga nĩ kwĩw'angĩte mũnanga kwa mwangalĩo Ũkambanĩ. O mũnangango, lakini ngwona nĩyũie kiasi. Na, lakini ala noka vaa Nairobi nĩnona o mbua. Nĩnona mbua, nĩnona mbua kwanza nĩtotetye, lakini yambĩĩsya kũkũ. Nĩyathi mwangalĩo yo ĩngĩ. Ĩĩ. Na ĩndĩ yĩrotate, na ĩndĩ yĩkomania nthĩ yonthe. Na nĩngĩ, ĩno nĩ mbua ĩla ya mĩtĩ. Ĩĩ. Mbua ĩla ĩtotetye nesa. Aya, tũtũilika mĩtĩnĩ. Nenda wambo, andũ mainamanya ĩ, ũũ tũneena nake nũũ, waumĩte va, asomee va, asomete kyaũ? Karibu. Asante. Asante sana, Mwenge Mwenge. Aya, kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Isaac Ngumo wa Kĩmolo, kuma Mũndani Fruits, kuma Mũndani Vision Fruit Seedlings. Mũndani Vision Fruit Seedlings yonekaa Ũkambanĩ witũ wa Makueni, vaaye lelũnĩ witũ wa Machakos Wote Road, kana vaaye Katumani Road. Nĩvo tĩ vakuvĩ na sukulu witũ wa Ukia Girls. Na nĩvo tĩ, na ĩndĩ Mũndani Vision Fruit Seedlings nĩ mũũnda wĩsĩkanĩe kwondũ wa ũvandi wa mĩtĩ yonthe ya mbaa kũvuĩa, syonthe nikwatĩkanaa vo, mũno mũno maũndũ ma matunda. Na ĩndĩ nĩ kĩvuĩo, kana nĩ farm, ĩla yĩyũmbanĩtye, yĩthaa yĩ na mbeũ treated, tested and certified. Kwoou nĩ farm yĩkwetwe na aĩmi. We wĩthĩaa vo ta member? Kana mwambĩĩe ata? Nye nĩ mũtaalamu, kana nĩ agronomist. Agronomist. Agronomist nũ? Mũndani Vision Fruit Seedling. Agronomist nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma mbaa mĩmea, ũla waĩlĩte kwĩthĩa atonya kũthiana ũvoo wa management, ũvoo wa maũndũ ma mbaa crops. Tondũ wĩw'aa ngewa ya maũndũ ma veterinary. Nao, twoka mwangalĩo ũngĩ wa maũndũ ma mĩmea, teya ngewa ya ataalamu ala mesĩ maũndũ aa ma kĩnthĩnĩ ma maũndũ ma mĩmea, ala tũmetaa agronomist kana ataalamu. Oh, yes. Ndakĩtalĩ wa indo etawa veterinary officer. Nakwa, nake wa mĩtĩ? Nake wa mĩtĩ. Etawa agronomist. Etawa agronomist. Wasomeie va kana nĩ kwĩka kwĩvundĩsya? Aiye, ti kwĩvundĩsya, ti kĩndũ kya kwĩvundĩsya, lakini nĩ kĩndũ na pia no kyendaa o wĩto. Maũndũ ma ũndũ ũyũ, nũndũ nĩsomete, na nũndũ naũtw'ĩie, na ũndũ ũũ nĩsomete nthĩnĩ wa sukulu witũ wa National Youth Service, side sya Yatta. Nĩkw'o nĩsomete, na ngasoma maũndũ ma nĩma, na ngaithinisha, na ĩndĩ ngasoma, ngaĩndĩ na nga extend. Ngavikia kĩwango kya kwĩthĩa ndonya kwĩtha nĩ mũtaalamu wa, ndonya kwĩtha nĩ mũtaalamu kĩĩ tũkĩta agronomist kana agriculturalist. Kĩla kawau ka mũtĩ kayũkũ wĩthĩawa ũkoneie itinĩ. Yu ngalĩkonĩ ĩsu, yu, ĩsu nĩyo yĩthaa ĩndĩ yĩ ya mũveanĩ ũsu. Nĩsĩ ta yu twĩna nũu President William Ruto okĩte Ũkamba. Tũwetwa ũvoo wa mĩtĩ. Mani matukũ ndĩtavya andũ, meka ũtinda mayona course. Aĩ ũthi ũtw'ĩka mwalimũ, aĩ ũthi mũsikalĩ, ĩla kũkwosa na asikalĩ. Ve course ingĩ syĩ kũkũ, syĩ mbesa mbingĩ mũno vyũ. Ũndũ nesie kũatĩĩa nethĩa ona mĩtĩ yenyu mbingĩ, ona ĩtesawa nza wa Ũkambanĩ. Nĩw'o. Nethĩa nĩyĩsĩawa mpaka Rift Valley. Ona nthĩ sya mũingo. Nethĩa mpaka nĩyĩsĩawa Kwale, Mombasa ĩno yonthe. Yes. Yu nenda wambe ũka ũtũsomethye, nũndũ nĩwasomie. Nĩ ya mũndũ vaa ooka, kĩla wasomie nenda wambe ũtavĩkĩa andũ a menyu, andũ a menyu na Akamba nĩmakwĩthukĩĩsye. Yes. Wĩthĩe no twambĩĩa kũelewa na meneni, mbua ĩno yĩna advantage myaũ? Ũvoo wa mĩtĩ wĩ ũnambĩĩa ũweta, ũiweta ĩũlũ wa mbua ĩno nĩ ndata ya mĩtĩ. Asante. Nĩenda kũtũnga mũvea mũno vyũ, saa Mwenge Mwenge. Ĩvindanĩ yĩĩ ndĩ netha noka kũũ katika Mũsyĩ FM, ũndũ wa ĩvuso yĩyĩ, ta especially ĩvinda yĩĩ ya President witũ kũlaunch Ũkambanĩ witũ nthĩnĩ wa maũndũ ma mĩtĩ. Nĩkwatya mĩtĩ nĩ mĩthemba aina mbili, tĩna agroforest, ĩla tĩmĩtaa maũndũ ma mbaa, maũndũ ma, ii tĩsyĩtaa mĩtitũ. Na ve ingĩ ii tĩsyĩtaa sya maũndũ ma matunda. Na mavindanĩ aya, andũ nĩmethĩĩtwe mena walyũku wa kwenda ũmanya ĩ, yo ũseo wa maũndũ ma mĩtitũ, ũseo wa maũndũ ma mĩtunda nĩ myaũ. Nĩtũvulanĩte na andũ. Ieleelo, ũndũ ũũ wa maũndũ ma kũvanda mũtĩ. Nĩkwatya Ngai ĩla watũmbie na atwete kũũ ĩũlũ wa nthĩ, atweteie nĩ kana tũke tĩke nyamũ tũmĩtaa greening, kana tũke tambe, atwete kũkũ Eden, kũkũ nthĩ, nĩ kana tambĩĩe maũndũ ma kũseũvya mazingira maitũ. Na nĩkyo kĩtumi ona ũmũnthĩ ũũ kwĩna holiday nzeo ũndũ wa maũndũ ma mũthemba ũsu. Kwoou mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũũ, nĩ vava, kĩla ngũneena ĩũlũ wakyo nĩ ũvoo wa Mũũndanĩ Vision Seedlings. Twĩneenea ũndũ wa ũvandi wa mĩtĩ, na mũno mũno mbaa matunda. Nĩkĩ inyw'ĩ mwasakũie mĩtunda, na ti ĩno ĩngĩ ya forest? Kĩtumi kĩla ithyĩ tasakũie matunda. Matunda, mũtunda wĩ manufaa maingangĩ mũno vyũ. Na atumĩa o ala manenda kwĩthĩa mena ĩla twĩtaa wisdom, nĩ na ũtaalamu ũla wa ũw'o na mũseo. Mũndũ ũvandĩte mũtĩ myaka 3, kana ũvandĩte mĩtĩ ĩkekala myaka 10, 15, mũtĩ wa mbwaũ wamina kũũtema, wĩthaa w'o waũtema na wakĩta kũthi. Mwamina nĩ nĩwamina naw'o. Lakini mũtĩ wa matunda nĩ kĩndũ kĩtonya kũtuma ũndũ wĩyĩandĩka, ũkakĩtaa ũkama ũndũ wonaa wĩkama ng'ombe, ũkakĩtaa ũkama kĩla nĩngĩ nĩ ũvoo wa ĩlaa, na kĩla mwaka ũkethĩa ve kĩndũ ũũtetheka nĩkyo. Kwoou toona ũndũ wa matunda nĩ ũseo wa kĩsio kitũ na community yitũ, especially Ũkambanĩ, kũla kaawa kaitũ ne yembe na mbaa citrus family, ati syĩtaa mbaa masungwa. Kwoou kĩtumi kĩla twokie tasakũa ũvoo wa fruit seedlings, tasakũie kĩtuminĩ kĩeleelo kya kana kĩla mũndũ w'onthe ũkwenda kwambatya ũtũĩka wake wa maũndũ ma mbaa finance kana agribusiness, no nginya aketha atonya kwĩthĩa ena kaindo ũtonya kwĩmanthĩa o kĩla mwaka. Nĩngĩ, saa mwenge mengi ngũkũlya ĩ, kĩla mwaka ũketha wona vandũ ũkwata tũkili 10 ĩ, tũkili 100, kana tũkili swiana ũndũ na, nyie ta nĩ mũkũlĩma nĩvandĩte mĩsungwa 100. Nĩwĩsĩ economically, wĩthĩa nĩ kĩndũ kĩ kũ-entice kĩla mũkũlĩma, ũvandĩte pixie, ũvandĩte mwembe, ũvandĩte kyaũ. Kwoou kĩndũ kĩkĩ nĩ kĩndũ kĩ ngoonĩ sya mũndũ ũkwĩyĩta mũkũlĩma, ũkwĩw'a e ngoonĩ nũndũ wavanda mũsandũkũ, we ũkawonaa vau, na ĩla wĩmina naw'o, either ũkamina naw'o, ũketeela myaka ĩngĩ 3, kana o myaka ũyĩisya kũ-harvest. Kwa hiyo kĩtumi ithyĩ tĩsakũĩte na tasakũie, tasya kana maũndũ ma mbaa matunda nĩmatonyekana na talũma vu. Lakini pia saa mwenge mwenge, nĩtĩthũkũmaa na organization, serikali, andũ kana vengi, moka matwĩa meenda kũvuĩwa mũtĩ ũũ, tĩthaa tĩna thĩna namo. Kwoou ithyonthe nĩtũthũkũmaa tĩna mwambũlĩ wa maũndũ ma agroforestry na fruit seedlings. Kwa eka yu ta oyu, kĩla mwĩkaa kya maũndũ, mĩtĩ ya matunda, mũvandaa mĩtĩ ta yĩva? Ngalĩkonĩ ya syĩndũ ila twĩthaa twĩ nasyo katika Mũũndanĩ Vision Fruit Seedlings, twĩna mĩvaĩ tofauti ya maũndũ ma matunda. Tambĩĩsye na kaawa ka mũkamba, kala swa, tambĩĩsye na yembe. Yembe twĩ nayo varieties tofauti ila twĩ nasyo, ila currently olu syĩ ready. Twĩ na yembe ya apple mango, twĩ na Tommy mango, Kent na Van Dyke. Isu nĩ variety twĩ nasyo sya kĩembe. Na kĩembe nĩasya nĩko kaawa ka mũkamba. Kĩla kĩngĩ twĩ nakyo, kaawa ka mũkamba nĩ mbaa masungwa, ila tũsyĩtaa citrus family. Na citrus family ila oyu twĩ nasyo syĩ ready, twĩ na Pixes, twĩ na Washington Navel, twĩ na Miniola, ila syĩ ready. Pia ila ingĩ twĩ o nasyo, lakini ila syĩ ready oyu currently tiendee na promote nthĩnĩ wa Ũkambanĩ witũ, kĩembe na citrus family nĩsyo isu. Ila ingĩ twĩ nasyo nĩ avocado, pawpaws, kana ala tũmetaa mavavaĩ, twĩ namo. Na ĩndĩ apple mangoes twĩ nasyo vaye Mũũndanĩ Vision Fruit Seedlings, ila tiendee na promote nthĩnĩ wa kĩsio kitũ kũu Ũkambanĩ na Kenya mzima. Ona pia kĩla kĩngĩ nĩnaweta nĩ pia nĩtwĩthaa twĩ nasyo, ona nĩtwĩ supplyaa andũ maitũ ma nthĩ sya mũingo. Oyu currently nĩtavaw'a nĩ clients o ma nthĩ ingĩ tikwatangana twĩ nasyo. Membĩa kana nĩmekwenda tĩmaseũvĩsye certification sya ũndũ mekũ export mĩtĩ yitũ nĩ kana matwae nthĩ sya mũingo. Kwoou nĩasasya nĩtwĩthaa twĩ na those varieties ila twĩthaa twĩ nasyo na tĩtĩke nesa. Na kĩla nonaa tĩyĩka nesa nĩ Ĩla twoka takwatana na mkulima, e vala ũĩ, tikakũna wĩa mũseo, akathi akatũnenga farmers angĩ ĩtina wa ambĩĩa kũketha, oona ũseo, akoka akatwĩa, ĩtina wa myaka yĩana ũndũ ũna, ĩtano, nĩnĩnavandie syĩndũ sitũ sya kuma Mũũndanĩ Vision Fruit Seedlings, siendee nesa, nĩngethie, nĩenda ũtũthũkũmĩthĩsye farmers aya na aya na aya nĩnamũetee, tikathũkũma namo. Ũu nĩw'o twĩkaa Sir Mwenge Mwenge. Kaa ũkũlye ta yu, nĩsĩ feeds, eka feeds, avocado. Avocado. Nĩngĩ yendee na kwĩthĩwa ĩna market mũno. Ĩĩ. Na vaa Ũkamba, o isio imwe sya Ũkamba ũkethĩa yĩna market sana. Ona wathi vaa airport, nũkwĩthĩa ndeke ũndũ siendee na ũtwaa mavakado, yes, nthĩ sya nza. Na nĩwie ve imwe syĩ na kĩva, yani ve na varieties. Ũkethĩa ve mbeũ, nĩ yĩva ĩla ĩna market, nĩ yĩva ila mwĩthĩaa nasyo. Asante. Ũndũ ũla twĩ naw'o oyuyu wa mũvango mũseo wa avocado, ithyĩ tũkwatĩanĩe na serikali w'onthe wa national government na county government. Twĩna variety ya Hass avocado ĩla tũendee na ũpromote nthĩnĩ wa kĩsio kitũ. Nũndũ avocado nĩ avocado wĩsĩkanĩe nĩ mũkũlima ũla ũmbĩthukĩĩsye e vala ũĩ. Nĩ avocado ũkwete kwĩthĩa wĩna lato wa export China na nthĩ ingĩ sya mũingo kuma vaa Kenya. Kwoou Hass avocado nĩ avocado ũla tũendee na promote number one, ũla twĩ naw'o na tũendee na promote even serikali witũ o wa Makueni na wa Ũkambanĩ w'onthe, kĩla tũendee kũ initiate nĩkyo kyu Hass avocado. Nĩ ta silikalĩ syĩva ila mũthũkũmaa nasyo sya county vaa Kenya? Nĩkwatya ithyĩ ma Mũũndanĩ, Ngai nĩwe nũtũnengete mumo, tikakwatangana na serikali tofauti sya county government tofauti. Like oyu mũnthĩ ũũ ndĩneena na serikali wa Lamu kwĩsĩla some of the officers kwakya kũkũ. Mengelesya ũndũ matonya kũkwata some products syoo kuma side sya Lamu. Na nĩtũkwatanganaa na serikali, county government ya Lamu, county government ya Kitui, Masakũ, Makueni yonthe kwa ujumla, tĩkwatanganaa na Murang'a, tĩkakwatangana na side sya Lodwar. Isu nĩ yĩva, isu nĩ county yĩva? Na kũu Turkana. Ĩ, tĩkwatangana na Turkana, Kisumu nĩnonete tĩkwatangana namo, almost three quarter ya county syonthe, according to our data, nĩtĩkwatanganĩte namo. Na ĩtĩthĩtwe tĩkwatangana namo through maũndũ ma initiation sya maũndũ ma mbaa matunda. Ka etago kwa ĩvinda yĩmwe, ĩtamwĩthĩaa mwĩ na tũ seedlings twĩana yu, ta yu ĩla tũũkĩte mbuanĩ. Nĩsĩ thano mũno ĩtonya kwĩthĩa mũtĩnathooasya, kana mũnathooasya o nini kwa nini. Lakini etago, ta ĩla yu mwĩyũmbanĩsye mbua ĩno yũkĩte, ĩta mũnaĩ na tũ seedlings twĩana. Nĩ ĩkũlyo ĩseo, na kĩla twĩthaa twĩkĩte, nĩtwĩthaa twĩkĩte kĩndũ kĩtawa overlapping ya mũvango wa wĩa witũ. Nũndũ waisya, like, tiona zaidi wa o seedlings o mbingangĩ, tina zaidi wa almost, tiendete milioni 2. Lakini ĩla wewe naweta overlapping, wĩthĩa, eka yu ngwasya milioni 2, wĩthĩa nĩ ngwasya kana ve ingĩ syo iko syene na kwĩkata. Syene na kũka. Kwoou wĩsa kwĩthĩa nĩ kũvĩtũkana, kũvĩtũkana. Kwoou our target, ĩla 15 billion ũkwĩwa ĩwetwa nĩ president, ti mathaũnĩ, even us as Mũũndanĩ Vision Fruit Seedlings, tina target. Ĩla tũtargetĩte, nĩ kana wĩse kwĩthĩa tavikĩa bilioni ĩno 15, nĩtĩkwenda kĩmenze, tĩtetheesye serikali witũ, nĩ kana wĩse kwĩthĩa no tavikĩa. Kwoou, wĩthĩa mavinda wathi o wasitũkĩa ũkathi o vo wĩthĩa ndũkosa milioni, o vakuvĩ milioni, zaidi wa milioni 2, ndũkosa mĩtĩ ĩsu. Isu ũkethĩa yĩ ready, na ve ĩthaa yĩ ready, navo ingĩ ĩndĩ nayo yĩendee na kũka, ve ingĩ ĩno no weteele myei ĩlĩ ĩtatũ, yeah, ũkethĩa ĩno no weteele myei ĩna. Yes. Na mavinda angĩ pia nĩtĩthaa twĩ na mashirika, serikali, tĩmatengee mĩtĩ yoo, tĩkamaiĩa kando. Kwoou wĩsa kwĩthĩa ĩsu bado tĩ na mũvango. No ĩla ĩsavu tũkwasya yongelekete ĩtonya kuma yĩ zaidi, kwoou tĩũneenete ĩũlũ wa ĩsavu yuyu bado. Mĩvĩa ĩla ĩngĩ mũthũkũmaa nayo ta eka yu silikalĩ, mĩvĩa ĩno ya silikalĩ, twasye ĩno ya forest, ma environment, nĩsĩ mĩvĩa ĩngĩ yĩva ĩla mũkwatanganaa nthĩnĩ wa ũvandi wa mĩtĩ? Tĩna, we are affiliated, kana nĩtĩkwatĩna ũshirika na sector syonthe sya mbaa nĩma. Like waisya, number one, ve andũ ma vata mũno vyũ, aa mathoimaa ũtheu wa mbaa ivuĩo. Nĩkyo kĩtumi tĩkwasya kĩvuĩo nĩ kĩndũ kĩla kya vata. Etha ve kĩndũ kya vata mũno mũno vyũ, Na kĩndũ very sensitive taĩle kwĩthĩa tĩyĩkĩa maananĩ nĩ ũvandenĩ wa kũvuĩa mĩtĩ. Na mashirika amwe na some of the sectors kana stakeholders ala tĩkwatĩe namo nĩ department sya serikali imwe. Ya mbee, KEPHIS. Aũme aa mathoimaa mĩtĩ, yĩilye ata nĩtonya ũtwa nthĩ sya mũingo, yĩilye ata nĩtonya kwĩmbwa yĩvukya kĩsio, yĩilye ata. Aũme angĩ nĩmetaa ma HCDA, Horticultural Crop Directorate. Tũmĩvea nĩ twingangangĩ twĩ navu nthĩnĩ, ũkesa kwĩthĩa nĩ twingĩ. Kwoou wĩsa kwĩthĩa isu nĩ dockets tambĩlĩĩlya, isu nĩsyo sensitive taĩlĩte kwambĩlĩĩlya nasyo. Na department ila ingĩ nĩ sya serikali. Ũkethĩa serikali syonthe nĩsyĩtumulĩkĩte. Community yĩthĩwe yĩna behavior characteristics sya mũthemba ũũ. Ngesa kwona minister mayasya ve syĩndũ mũna mekwenda kũsisya silye ũndũ ũna, nĩ kana tĩ improve syĩndũ sitũ. Aya, twĩna NGOs tofauti na organization tofauti ila ti affiliated o nasyo. Nĩtũkaa tĩkethĩa twĩna, like, ta last year na mwaka ũũ, ũkoka ũkethĩa twĩna ngwatanĩo o through onetha no ũkapenya vandũ ũkapenyela, ũkew'a ĩ, Red Cross kwĩsĩla o andũnĩ ana, ve kĩndũ mekwenda tĩmeke ũndũ ũna. Kwoou wĩthĩa nĩtĩkwatanĩte namo kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, ve syĩndũ mekwenda kũsupplywa. Andũ ma KALRO, ĩla meenda kwĩka some of the data nthĩnĩ wa ũkũlĩma, ve syĩndũ na methĩĩtwe mayĩ initiate naitũ, tikakwatanĩa, tiketha tina linkage nzeo. Andũ angĩ tĩmetaa like, tĩmetaa andũ ma Cereal Growers Association. Nĩtĩthaa tĩ namo, tiketha tina ngwatanĩo nzeo ũndũ wa linkage ya any sector yoyote, tikakwatangana namo, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtamanya ũndũ tũtonya kwĩkata kũlikana na mũkũlĩma e vala ũĩ, nĩ andũ ma ndawa, nĩ which sector. Kwoou twĩna so many stakeholders nthĩnĩ wa ũndũ ũyũ wa nĩma. Kala ngũkũlye vau, nĩkilasya ĩla nĩsĩlĩte vu ũkĩa, ve ila nonaa mwiĩte vaa lelũ, na nesyĩthĩa ona isu nĩ ti quarter. Ũkethĩa nĩona tũmĩsungwa, mĩembe, na ĩndĩ nesaiwe ĩmini yĩkĩvuie ona tĩkyo kĩĩ kĩvu nthĩnĩ. Na tũme surprise ĩmwe nambaa ĩkũlya ĩ. Ĩmwe nĩthĩa feeds ĩsyaĩte vyũ ũkethĩa ti ĩsungwa ti ĩtunĩ vyũ yaũtw'a na mboya vau. Na ĩmwe ndĩsĩ kana yu, ĩmwe nonaa nye mũtĩ wa wili ũta wendaa ũtĩna, kana kota tesa wa, au comes imwe mũtesaa ũkethĩa ĩ, mĩtĩ nĩnĩ kwanza ũta mũtĩ mũima, lakini wo ĩthangũnĩ. Asante. Yu saa Mwenge Mwenge, ĩla wĩw'a naweta ve ũndũ nĩtavasya akũlĩma na ve ũndũ tĩthaa tĩneena. Ũndũ wa nĩma, ti wa ũkũna kĩkamba kana kĩenyenji. Ũndũ wa nĩma, nũndũ ũkwenda, ũkaisya definition ya maũndũ ma agriculture. Yĩna the word agriculture, na agriculture yĩna kĩlĩmo nthĩnĩ na culture. Na yu tiendee na kũisya mũvangĩlyo wa kwĩya mũkũlĩma aume vaa from the culture tĩthi biasalanĩ. Na ũndũ ũmwe ngwenda kũkwete mũvangonĩ nĩ kana ĩla ũkwona newe waweta nũndũ nona farmers mayĩw'a mũyo ĩla mekwasya there is a good gesture ya mũtĩ kwona twĩ na tũlaa. Gesture ĩno ũweta ya mũtĩ wĩ vayo kona tũmwe no ta twĩ na malaa tũngĩ twĩ na nĩ ũvoo wa ũtaalamu, ũtaalamu wa kũsakũa mbeũ. Ithyĩ Mũũndanĩ Vision Fruit Seedlings, kĩla tĩmenjete mũno vyũ, tĩmanthaa mbeũ, tĩmanthaa andũ ma kũgraft, tĩmanthaa andũ ma kyaũ, lakini ũmanthi, ũsakũi wa mbeũ nĩw'o wa vata. Nĩkwete saa Mwenge Mwenge ĩvinda ĩmwe nĩwoonie mwembe wĩ kũndũ wasinganiw'e o no mũndũ kana wasinganisye. Na wĩsa kwĩthĩa ndũsyaa, kĩtumi nĩkĩ? Nũndũ nũsakũi mũthũku wa mbeũ vala inyia yake wumĩte. Ndaĩ mũvikĩĩu. Ĩla ũsakũa mbeũ, no nginya ũketha wĩna mũvangĩlyo mũseo, ũkosa mbeũ ĩte young, kana ĩte ya masanga mũno vyũ. Mbeũ ĩte ngũũ, na mbeũ yĩna good health, kana yĩna afya nzeo. Kwoou yĩmaanisya woosa wasakũa, wetha wĩna ũsakũi mũseo, inyia ake vala wĩ ayunya malaa, o nake waĩlĩte kunya malaa. Nĩngĩ toka mũtĩ kakĩtotilany'o. Kwoou ithyĩ tiimisa ũndũ wa kũselect kana kwosa mbeũ. Ũsu nĩw'o wa vata. Kwoou ĩla tũkĩtha nĩneenanĩa ũvoo wa mbeũ yĩilye ũndũ ũna, inyia ake o nake ele kumba yĩkata. Ayu, onetha wasinganya ĩita yĩilye ata, onetha nĩ ndatĩka, onetha nĩ ĩtina wa myei 3, inyia ake ayumya signals sya mũthemba ũsu, onayo ĩno no nginya ĩkekata, o ĩkaumya. We, kaeka nũndũ nenda ũkũlekanĩlya na mwene nthĩ vaa ũkũlye makũlyo nĩsĩ. Andũ aingĩ mena makũlyo mũno, fiti yũ, yembe, mwaka ũmwe wa ũsyaa, ũngĩ wa ũle ũsyaa, malaa mayũka mayĩtĩka, ndawa itũvuva. Nĩsyo ndesĩ kuma Agrovet twĩtewa ndawa feki. Wĩthĩa nĩwe ũvuvĩte, kĩinũ nĩwe kendie, wĩthĩa ta wĩ agronomist, ta wĩ mũtaalamu wa maũndũ ma mĩũndanĩ. Andũ nĩmavandĩte mĩtĩ, ĩngĩ ĩkamasaanĩsya ũndũ weesĩ ti w'o, na nĩngĩ eka mambe kũkũlya makũlyo nemo, ndĩkese ũtw'ĩka ninyie ngũmakũlĩlasya. Nzeve nĩ ya mũsyĩ, alo? Alo. Nĩwaamũka nesa? Naamũka nesa. Twĩneena naũ? Kwĩneena na John Molo, Siloni Mboni. Ĩĩ. Ĩĩ, ngamba ũkethya mũtaalamu ũsu ĩ. Naketheka. Nĩenda ũmanya ĩ. Nĩmwĩthĩawa na mbeũ ya makandamia? Makandamia? Aya, andĩka vandũ nũndũ nũĩsĩ ũmasũngĩa onthe. Ũsu enda ũmanya makandamia nĩmwĩthĩawa namo. Nzeve nĩ ya mũsyĩ. Alo? Ya Mwenge. Waamũka nesa ta mũndũ? Naamũka nesa. Kwa ngũlye mũtaalamu ũsu ĩ. Twĩneena na ũmbe? Twĩneena Mbiti Mũtũa kuma Ngũvololo. Ĩĩ, kũlya, kũlya yaku. Nĩkĩ mĩembe mingĩ season ĩno nĩyũmie ĩla mĩkwatany'e na wasisya mĩlete mĩkwatany'e ti mbumo thĩna nĩ mona twaĩlĩte kũvavanũlya andũ makamanya thĩna nĩ mona ti mũthwa. Aya, nũsũngĩwa oyu, oyu, oyu. Nzeve nĩ ya mũsyĩ. Alo? Ngevenge. Nĩwaamũka nesa ta mũndũ? Namũkĩte nesa. Damaris Nduku wa Kĩtũnga, kũlya, kũlya yaku. Ona wake mũtaalamu we. Ĩĩ, nĩngwĩw'a. Nesa mũno, yu nũkũlya ĩ. Ĩĩ. Ndeto kũndũ kũmũ kũmũ kota ũvandanga mĩtĩ na vandũ ĩkyana ĩyũma ĩtanavika kĩwango kĩnaĩ. Ĩĩ. Kĩtumi kĩthaa kĩ kyaũ ĩkũlyo yĩla yĩngĩ. Kwaku nĩ vika va? Ĩkũtha. Naku. Ndawa, ĩĩ, na kuna, ve ndawa ĩvuvangawa matunda na nĩ kana maendee na kwĩana na kũngrow, ĩĩ. Ĩĩ. Nĩyĩthaa yĩ nzeo katika mũndũnĩ kana katika afya ya mwĩĩ yo, kana nĩyĩthaa with time ĩtonya kwĩtha ndĩtulu andũ. Nũndũ ũtaũkeke ngĩta yembe ĩnyungĩte, ũu ndawa ũkeka nĩ mũndũ ũtasya anyungĩte marashi, na ve yembe ĩnyungĩte ndawa kabisa kabisa, vau vaikyana vu mbee. Okay, asante. Aya, nũsũngĩwa oyu, nzeve nĩ ya mũsyĩ. Alo? Pole sana, nzeve nĩ ya mũsyĩ. Wĩ ngalĩko ĩsu nakwa nĩ ngalĩko ĩno. Kũlya mũtaalamu kĩla kyaku kyakũemeeie vu mũũndanĩ ĩũlũ wa ũvandi wa mĩtĩ nĩ ma. Alo? Alo, alo. Nĩwaamũka nesa? Namũka nesa ta Mwenge vyũ ĩ. Twĩneena naũ? Nĩ James Kile. Ĩĩ, kuma va? Kuma Kalonzoeni. Kũlya, kũlya yaku. Wamũkũlya kana Big zika Kalonzoeni. Aya, fiti no yĩkĩka Kathonzweni, climate kya kũu. Alo? Mwenge, Mwenge. Nĩwaamũka nesa? Namũka nesa, nũta mũndũ kothi wathi kuma mũtu wathi. Yũkũlya yakwa nĩ kũlya mũtaalamu ĩ. Ĩĩ. Andũ mavanda mĩtĩ nĩmokaa ĩ mĩtĩ kũu mĩyũlĩka nĩ mũthwa. Ĩla wĩvandĩte membe ta kĩana, kwĩtha ĩla yavĩta no ta mbau. Na ũkwenda kwĩtha matunda memewĩla ngalĩko sya Thĩka, matunda kũu Kĩtui kwĩtha ti maingĩ. Ĩĩ. Yo matonya ũteleka ata nĩ kana wĩthĩe mavanda mũtĩ ndũlĩka nĩ mũthwa. Aya, nzeve nĩ ya mũsyĩ. Alo? Alo, alo, Mwenge, Mwenge. Nĩwaamũka nesa ta mũndũ? Ĩĩ, mwene na mũkũũ kuma Mathivani. Ĩĩ. Mũkũlye kana ndawa ĩno kũnathĩĩsya kana nĩyesaa kwasya kĩting'ĩ ĩtina, kũnathĩĩsya ĩkauma. Oh, ĩĩ, nzeve nĩ ya mũsyĩ. Kũlya agronomist, mũtaalamu wa mũũndanĩ wa mĩtĩnĩ wa nalo? Ĩĩ, na mwene tu tunasoma ngeng'ombe. Ĩĩ, twĩneena naũ? Nena ngeng'ombe kyalo ke wa mkuru kwa njenga. Ĩĩ. Mwe mtu kana wale mwe kai vakato, ile vakato chako, wana viola mepo, wale mwe vakato. Ai, ivakato va? Wewe kama wamba wani kenze, mwe mwe vakato kwa wana yuma, jazi ala wa yuma. Aya, Kalawanĩ kĩnze na kwa kila sio vandu ivakato siuma syonthe. Alo? We, Mwenge. Nĩwaamũka nesa ta mũndũ? Namũka nesa nye ta mũndũ, Mwenge. Maingi wa Masũmba, kũlya, kũlya yaku. Yu nĩenda kũmũkũlya ĩ. Nĩenda kũmũkũlya kana no etwe nĩ andũ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩwathi kũnengana maũtao nthĩnĩ wa mĩũndanĩ, ũndũ mĩũnda yendee, ũndũ mĩũnda yendee na kũsomethya andũ nthĩnĩ wa mĩũndanĩ. By the way, ĩtu nĩ kĩseo. Andũ mena kĩkundi kyoo kyaũ no mokwĩwĩte ũkoko masomethya. Yes. Leo. Mũthenya mwaku. Nesa mũno vyũ, nĩwamũka nesa. Nĩtũmũathomele. Ĩĩ, kũtanga mũtu kana nĩ ya na ndoo ya maiũ. Aĩ mbeũ ya maiũ. Ĩĩ. Aya, ĩĩ, mbeũ ya maiũ nĩmwĩthĩa nayo mũũndanĩ Vision. Hello? Nĩwamũka nesa? Ongela wasya twĩnene nao. Vita na wili mũtũma kuma yĩivanĩ. Ĩĩ. Ũkwĩtũ ivokado syĩsawa mũthwa vyũ. Kĩkaema kwĩsa kũvuka. Tũvona engineer nĩka. Aya, ne kwasũngĩa isu mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, twatiele na ndatĩka ilĩ, na ĩndĩ nũmanenga namba ala mwenda ũkwatĩanĩa, mũkwatĩanĩe baadaye. Asante. Wambe wĩthĩa na brother waku. Yes, tĩthaa tĩ aingĩ. Oh, mwĩthĩa mwĩ aingĩ. Mũũndanĩ Vision Fruits Seedlings. Nĩ farm. Yĩthaa yĩna team na yĩthaa yĩvangĩte. Na nĩ team yĩna ataalamu aingĩ ala tĩthaa tĩkwatangana namo. Na ĩndĩ ngenda ũsũngĩa makũlyo aya kwa akulima maitũ. Na nĩneew'a akulima me very sensitive na mendete na kwĩthukĩĩsya kĩvĩndĩ kĩĩ kĩseo. Na ĩndĩ ngenda kũsũngĩa makũlyo asu. Kya mbee nĩneew'a my brother kuma Yĩuanĩ ekũlya avocado na mũthwa. Avocado syumaw'a nĩ mũthwa, na nĩenda kũmũkũlya kwa ndaĩa. Mũthwa no kĩndũ taĩlĩte kũisya ũndũ tũtonya kũmina nakyo ĩla wavanda mĩvakato. Kwoou kwĩna ndawa tĩsyĩtaa sya kũdrench kũu matina. Tĩthi agrovet nĩ kana tĩthi tĩtonye kwĩthĩa tĩtonya kwosa ndawa isu tĩkĩtaa kũdrench, tĩkavulany'a kĩw'ũ, na kĩw'ũ ĩ solution. Tĩthi tĩtĩte kũu matina, matina, matina. Na tĩtetheka. Na ĩndĩ for more information, no tĩneene nũndũ andũ asu no nĩmesĩ, ala makuma kũya Yĩuanĩ, no tĩneene nĩ kana tĩkamanya atĩ drench na ndawa syĩva. Na ĩndĩ ũngĩ akũlya kana nĩtĩthaa tĩna mbeũ sya maiũ. Makandamia. Ĩĩ. Ũngĩ akũlya kana nĩtĩthaa tĩna mbeũ sya maiũ. Nĩenda kwasya, isu tĩ nasyo, tĩnamba kwĩtha tĩ nasyo sya maiũ na makandamia, ala matũnengete makĩte kũtũnenga nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtamavuĩĩa kĩwango kĩna, lakini tĩ nasyo kwondũ wa akulima ala mevo nĩ kana mose. Kwoou tĩ na maiũ na tĩ na makandamia, lakini ĩvinda yũkĩte, mũvango ũla tĩ naw'o nũsu wa makandamia na maiũ asu ũkwĩw'a mekũlw'a. Demand isu na asandi mũno piũ. Kĩla kĩngĩ, nĩnakũlw'a ũndũ wa kũsomethya, kana nĩ mũtaalamu, kana no nĩthi kũla kwĩ ikundi, kwĩ mũkũlĩma, ũndũ ũsu nũndũ nĩkaa, na wooka vaa Mũũndanĩ Vision Fruit Seedlings, nĩtũũkwatĩanĩa moja kwa moja, nũndũ nĩtũthũkũmaa na Ward Agricultural Officers maitũ, na serikali wonthe, na ataalamu maitũ onthe, kũla tĩtavika, na kũla tĩtekĩkya ũndũ, nĩtũrifaa our agricultural officers makatũatendia on our behalf, nĩ ũndũ kana tĩsũvĩe ĩvinda. Na kũngĩ nĩtĩvikaa. Kwoou, wooka vaa Mũũndanĩ Vision Fruit Seedlings ovisinĩ, nĩtũkwatĩ kwatĩanĩe na tĩkũna syĩndũ nesa. Ve ũngĩ kũkũlya wa vaa, akũlya wa kuma nĩ Malivani kana akũlya kuma Kalawani. Kalawani akũlya avocado nĩ kĩtumi kyaũ iteka. Nĩenda kwasya mũsyĩ kwa avocado nĩ kũndũ kwĩna kĩw'ũ, kũndũ kũthithu, islands, kũndũ kũla wĩw'aa atĩ wetala kwa mũthemba ũsu. Kwoou ĩla wesa kwona avocado yĩna tavia, kũndũ kũũ kwĩtawa naĩ yĩ kũndũ kwĩvandĩte avocado, ti kw'o mũsyĩ kwasyo. Mũsyĩ kwasyo nĩ ta kũndũ kũu kwĩw'a andũ mekũna simũ yasya Yĩuanĩ, ve ũndũ syĩwetaa kũya Nungunĩ, Mboonĩ, kũya Ĩveti, ve kũndũ kwĩthaa kwĩ kwa ivakato. Kwoou tũmanye ivakato, tĩisye mũtĩ ũla wĩthaa wĩ kũseangango tĩkambĩe tĩisye maũndũ ma climate change. Ona no nũndũ wĩkĩtũlasimĩthya. Ĩĩ, tĩkalasimĩthye mũno. Etha nĩkĩthĩtwe kĩema tĩkalasimĩthye, lakini ve andũ mang'ithasya. Ala mang'ithasya me vakuvĩ na syĩw'ũ kana mĩthanga yoo mĩseo myoku nĩsyĩkaa nesa. Kĩla kĩngĩ, ũla ũngĩ ekũlya kana ndawa ii sya yĩia syĩ kaũndũ long term. Nĩasya kana ndawa nitũmĩkaa nesa, na itũmĩwe nesa, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩsyaete matokeo ala maseo, nũndũ ĩla tũweta ngewa ya yĩia, tĩthaa tĩ direct. Ndawa ikũnwe vaa ungu. Etha nĩ yĩia yĩ vava nthĩ, ĩkũnwe vaa ungu. Tĩnasya ndawa ya yĩia ĩkũnwe kũu siembenĩ ĩũlũ. Kĩla kĩngĩ nũla wakũlya ũvoo wa mũthwa. Tĩasya mũthwa nĩ nũndũ wĩ laisi mũno piũ. Na ũndũ nĩnasũngĩa ũla ũngĩ, tĩthengeanĩe na mangrove maitũ kwĩna ndawa mbingĩ, nditalĩla vava. Na ĩndĩ ũketha ĩndĩ ũyenda ĩndĩ kũtetheeka. Lika ngrovetinĩ, kana wose namba syakwa sya simũ, tĩtetheanĩsye nĩ kana tĩkũne kilimo biashara, tĩkakwate ngalama. Ĩkũlyo yĩla yĩngĩ yĩ ya James kuma Kathonzweni. Ekũlya kana Pyxis no syĩke Kathonzweni, tiasya twĩna farmers aingĩ, akulima aingĩ ma kuma ku Kathonzweni, makũnĩte kĩndũ kĩĩ na makakũna ta biasala. Kwoou mwana-a-asa nĩenda ũkwĩa, ĩkasekesange. No ĩkũna syĩndũ nesa, no yũka vaa Mũũndanĩ Vision Fruit Seedlings, tikũne syĩndũ nesa. No yona ta kũna syĩndũ syĩkale nesa. Aya, ũla ũngĩ ekũlasya ĩkũlyo ya, nĩ kĩtumi kyaũ maembe makwete kũma aa masingany'e? Na nĩ ĩkũlyo ĩseo, tiasya kana mbeũ syonthe ila sya ũsingany'a nĩ ngeni kũũ kwitũ. Na ve farmers aingĩ methĩĩtwe mate kwenda kũsũvĩa wenze wa siembe. Farmers aingĩ me kũndũ mate kũelewa kĩembe na management yayo ũndũ kĩthaa kĩilye. Kwoou tiasya tĩthengeanĩe na maũndũ ma ndawa, tĩthengeanĩe tĩmanye ũndũ tũtonya kũlinda wenze witũ. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩwekala nesa. Ũngĩ waku mekũtha easya kana nĩ kũmũ mũno vyũ, na ekũlya kana matalwa na hormones kana nĩsyete kwete mathara. Tiasya kana twĩna aina tofauti tofauti sya ndawa, na nĩkyo kĩtumi twĩthaa twĩna prescription sya kũandĩka ndawa nĩ sya mĩthenya 3, mĩthenya 7, nĩ siana ata, nĩ kana tĩkũne syĩndũ nesa. Kwoou tĩtũmĩe ndawa kũlingana na kĩwango kĩla kyayo, pia sya hormones, ĩvinda ĩla yaĩlĩte, nĩ kana tĩkũne syĩndũ nesa. Nenda manenge namba ya simũ ĩndĩ meũkwatĩanĩa ala angĩ vau maũkũlye simũ, maũkũlye namba, ala meũkũkũlya makũlyo, to manenge namba ya simũ ĩndĩ ta agronomist. Nũtonya masomethya kana kũmatethya kwa one, two, kana kwa ndeto ĩmwe kana ĩngĩ. Kwa kũtetheesya mũkũlĩma, namba yakwa ya simũ nĩ 0710 18 38 58. Asũngĩlĩle ĩngĩ. Namba yakwa ya simũ ya kuma Mũũndanĩ Vision Fruit Seedlings nĩ ũnenga namba ilĩ, 0710 18 38 58, kana 0728 98 19 29. Kũtũngĩlĩla ĩngĩ, 0710 18 38 58, kana 0728 98 19 29. Haya, ĩndĩ katalwa ka ũvosya kendo kaini, ĩnakũetea mũĩmi, ĩndĩ mũtaalamu, ala metawa agronomist.